Коми ёртасян керка — диктант гижӧм площадкаясысь ӧти. Тані коми кывйӧн гижысь-сёрнитысьяс чукӧртчисны лун шӧрын. Уджалан лун вылӧ видзӧдтӧг окотитысьыс пырӧдчӧны акцияӧ чукӧрмис зал тыр. Дженьыдик инструкция, бланк пасъялӧм, и диктант гижысьяс дасьӧсь босьтчыны уджӧ. Сьӧлӧм тіпкӧ, ёна тіпкӧ, мыйла гӧгӧрвоа, мый тайӧ зэв сэтшӧм коланатор, мый миян коми кыв бара ещӧ на юргӧ, и став Коми му пасьтала юргӧ, и диктантыс гижӧны быд сиктын, и коми йӧз пырӧдчӧны тайӧ миян и библиотекаясын, и культура учреждениеясын, школаясын, сійӧ тоже зэв коланатор, мый найӧ сэтӧн гижӧны тайӧ диктантсӧ. А ме тайӧ диктантсӧ уже некымынысь нин гижи, витӧдысь нин, наверно, уже лыдпасыс вошӧ нин, ог нин тӧд даже, кымынысь гижи, но колӧ, ме чайта, мый тайӧс ещӧ ёнджыка паськӧдны, мед миян быд во пыр содіс лыдпасыс, кодъяс пырӧдчӧны тайӧ акцияас и гижӧны тайӧ диктантсӧ. Тайӧ зэв коланатор. Тавося диктантлӧн автор — «Би кинь» журналын медшӧр редактор Алёна Нестерова. Текстысь гусяторъясӧн журналист водзвыв эз юксьы, но пасйис: сылӧн гижӧдкӧд водзвыв тӧдмасисны медводз школаса велӧдысьяс, мед ставыс лӧсяліс правилӧяслы. А медшӧр темаыс сиӧма семьялы, ӧд таво Россияын мынсьӧдӧма Семья во. Меным зэв нимкодь, мый котыртысьяс шыӧдчисны ме дорӧ отсӧгӧн, да, гижны тавося текстсӧ. И ме гижи зэв кывкутӧмӧн. И надейтча, мый гижӧдыс лоӧ матыс быдӧнлы, сы вӧсна мый сійӧ эськӧ быттьӧкӧ менам котыр йылысь, да? Но ме чайта, мый ті аддзанныд сэтысь и асьнытӧ, да? Ӧтувъя кутшӧмкӧ удж миян артмас, ӧтувъя серпас, сы увтас синводзӧ. Площадкаяс воссьылісны быд кар-районын. Весиг кодлӧн эз артмы волыны торъя инӧ, пырӧдчылісны видеодиктантӧ. А нӧшта акция нуӧдісны и Москва да Санкт-Петербургын, Ненеч да Ямал-Ненеч кытшъясын. Дерт жӧ, медводз ме локта сы вӧсна, мый тайӧ менам ас кыв, бать-мамлӧн кыв, чужан кыв, кодӧс ме кыла чужӧмсянь. И мен зэв окота, медым тайӧ акцияас пырӧдчисны пыр унджык и унджык. Воысь воӧ мед гижысьяслӧн лыдыс содіс. Мед эз вунӧдны миянлысь кывнысӧ, сылысь мичлунсӧ, кутшӧм сійӧ джуджыд, мича, и сы мында тор сы вылын позьӧ висьтавны, даже мукӧд торсӧ он вермы вуджӧдны да роч кыв вылӧ. Чужан кывлӧн войтыръяс костса лунӧ став национально-культурнӧй автономия, а Комиын татшӧмыс 52, тшӧтш нимӧдісны ассьыныс кыв да культура. Коми ёртасян керкаын котыртлісны асланыс авторъяслӧн небӧгъяса выставка. Коми Республика уна национальностя регион. Чужан кывъяс бара ставнысӧ ӧтувтісны. Татьяна Супряткина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.